Učimo se bengalščina. Tema lekcije: kopalnica. Toilet. Straniščna školjka. Toilet seat. Straniščna deska. Toilet paper. Toaletni papir. Toilet paper holder. Držalo za toaletni papir. Sink. Umivalnik. Kol. Pipa. Shower. Tuš. Shower head. Glava tuša. Bathtub. Kat. Bidet. Bajd. Bathroomer ayna. Kopalniško ogledalo. Bathroomer cabinet. Kopalniška omarica. Bathroomer tak. Kopalniška polica. Toale rack. Držalo za brisače. Toale hook. Kavelj za brisačo. Shower porda. Zavesa za tuš. Bath mat. Kopalniška preproga. Toale. Brisača. Gosler toale. Kopalna brisača. Hater toale. Brisača za roke. Washcloth. Umivalna krpa. Bathrobe. Kopalni plašč. Saban. Milo. हाथ धोआ साबान. Milo za roke. साबान dispenser. Dozirnik mila. साबानदानी. Posodica za milo. Toothbrush. Zobna ščetka. Toothpaste. Zobna pasta. Toothbrush holder. Držalo za zobne ščetke. Toothbrush cup. Lonček za zobno ščetko. Shampoo. Šampon. Conditioner. Balzam. Body wash.
Gel za tuširanje. Bath sponge. Kopalna goba. Hair dryer. Sušilnik za lase. Bidet. Bathtub. Hair dryer. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.